Tuh orang kabur. Jalannya muter. Takut ditagih utang kali itu. Si Mbak ada aja. Ngapa sih anaknya, ya Allah. Neng, Neng, Neng. Lu punya HP-nya bentar ya? Buat apaan, Pok? Buat ngabarin Ko Cici. Ih, mau kemana, Pok? Rapi bener. Mau komor deh sih. Woi. Iya, orangnya. Ya Allah, mana sih orang nih, nggak ada orang. Jangan lupa saksikan Sebangkot. Yeah! 1, 2, 3, come on! Nggak ada orang, pada kemana ya? Ah, rezeki mau ada yang ngatur lah. Giliran bayar aja lu janji. Ya Allah, mana gue nggak punya duit ini, jadi dateng, habis kena PHK gua. Ya Allah. Hah? Si Ningsih jualan juga, sama jualan keripik ya. Si Ningsih ngapain itu dia? Ya udah dah, Pok. Iya. Ya orang dagang lu maksa lu, kalau nggak sebarin aja kasih. Ya Allah, apa ini dagangan gua kagak ada yang beli ya? Astagfirullahaladzim. Sebakul, oh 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 sebakul, serialnya anak Betawi. 1, 2, 3, come on! Buset dah. Buset. Buset. Ini apaan ini? Mbah, lu lagi PH juga, Mbah? Ini ngomong-ngomong ada apa lu kesini? Jadi begigi, Mbah. Begigi? Begitu? Lah. Gigi? Gitu? Lah. Begini. Iya. Gua udah tahu, udah. Lah, lu tahu dari mana? Lah, Mbah, kok mukanya hilang? Dagang lagi sepi, murah-murahan aja, Bu. Mau kemana, Teh? Mau ngasih sesajen. Ih, banyak. Sini mau saya taruh, Mbak ya. Ih, itu anak ngapain lagi geleng-geleng pala? Ih. Berarti lah ya, makasih sajennya ya. Nyari penglaris hanya di Kaleng Bekas Channel. 1, 2, 3, come on! Halo. Siapa ini? Oh, Po Cici. Kenapa, Po? Hah? Rumah sakit? Ya. Boleh. Oh, malah pulsa gua habis lagi. Gimana gue ya ngabarinnya ya? Kita tolong sama siapa ya gue ya? Ada orang kali ya di depan ya? Gak kita lah, jangan kayak gitu, salah begini-begini. Lu batu banget dibilang. Lu sendirinya aja batu. Ya kenapa? Cepet. Sabar apa? Ya ulangnya. Ya. Neng, Neng, Neng. Ini HP-nya betul gak? Ya. Buat apaan, Pok? Buat ngabarin Ko Cici. Ini pinjam dulu bentaran. Punya paketan, Pok. Nah itu lu bisa. Lagi hotspot. Ya udah dah, samanya aja. Udah gua cari orang lagi dah. Udah sana. Tata. Ayo. Gue ngabarinnya gimana ini ya? Bingung gak tuh? Coba habis. Ngabarin nih, kasian ini Po Cici anaknya ono di rumah sakit. Lu salah-salah terus. Alah, gue disalin mulu dari tadi. Gue mau balik aja. Tuh kan, lu sih batu. Orang mah gue salin mulu, kayak dia bener aja. Udah lah. Pada ayo bubar. Jaira, kenapa sih? Kamu harus minta maaf sama si Nadila. Kayaknya dia salah-salah terus. Namanya juga latihan. Iya. Udah yuk. Udah. Nadila. Apa? Aku minta maaf. Ya. Ayo. Lagi lu selesain gua. Yaudah, ayo kita main bareng lagi yuk. Ayo. Ya Allah, gue minta tolong sama siapa ya? Kagak ada orang potong-potong acan. Sama siapa ya? Mana sih orang? Bang! Bang, sini dah. Sini dulu. Ngape orang mau ke depan? Lu mana? Beli pulsa. Beli pulsa. Tolongin gua ngapa? Tolongin apaan? Minta tolong. Tadi gua dapet kabar. Nah, terus? Anaknya Po Cici. Kenapa? Tadi gua dapet kabar anaknya Po Cici masuk ke rumah sakit. Nah, terus apa hubungannya sama gue? Gua kagak ada pulsa, tolongin gua kalau gua. Timbang pulsa aja lu kagak gablek. Tolong apa Bang, sama tetangga mah saling tolong. Yaudah, mana nomornya? Ini nomornya ya. 08. Udah, tolong teleponin ya. Terus ngomong apa gue? Bilangin ke Po Cici. Anaknya masuk rumah sakit. Rumah sakit ya. Oh, ya udah. Kabar ya. Ya udah. Kita kabarin ke gue lagi. Yaudah, udah kabarin ya. Ya, isi pulsa dulu gue ya. Ya udah, makasih Bang ya. Gue di rumah Bang. Belinya pada sembarangan ngambil-ngambilnya ini ya. Ya, rapi-rapiin dulu dah. Nah, mesin pada berantakan. Ambilnya. Ada capek nih. Aduh, ada yang punya warung tuh. Kalau mau ngomong. Nah, gue ada utang sama dia. Ah, gue bayarin sih utangnya. Aja, takut ditagih. Hah, ngapa tuh orang kabur? Jalannya muter. Takut ditagih utang kali itu. Jadi jalan lewat sono. Ada-ada aja nih orang. Takut lagi utang. Untung nggak ketahuan. Lah kalau ketahuan, gue disuruh bayar utang, kagak jadi beli pulsa gua. Lewat sono aja deh tuh, aman kayaknya. Dik, gue di rumah dengan bokap mau, tapi lu mau ajak siapa ya? Oh iya, ngajak si Ratna aja ya. Coba gue telepon deh dia. Ih, mau kemana, Po? Rapi bener. Mau ke mall deh sih. Oh, mau jalan-jalan ya sama belanja ya, Po? Iya, maksudnya ayo. Enggak, Po, sama ribet jaga warung. Ya, duluan ya. Belanja aja ke mall, biar ngutang aja ke warung. Iya, ayam lu tadi kemana ti lewat ti? Oh, lagi keluar. Oh iya, iya lagi iya tadi ke sana. Tadi kok pada kesini tuh ayam tuh ini, kemana tuh? Iya, ayam tuh ini, kemana tuh? Iya. Tadi lihat ya. Oh iya, ada teleponnya gitu kan. Lah, si Bang Kalem udah nelfon belum ya? Udah siang begini, belum ada kabarnya. Hah? Siapa? Yang mana? Iya, Po. Makanya masuk rumah sakit anaknya, katanya begitu. Ya udah, Po, buruan aja ke sono, ke rumah sakit. Ya Allah, rumah sakit mana? Ke kapan? Ya, gua ke rumahnya aja kali ya, ngasih tahu. Suruh ke rumah sakit buruan. Iya. Makasih ya, ini makasih. Iya. Bisa buru-buru dah, dah. Ya Allah, ada aja apaan sih ya Allah, musibah ada aja. Ngapa sih anak tuh ya Allah? Gitu. Mana ya, nggak ada orang sih. Udah kemana ya, minta antar ke rumah sakit nggak ada orang. Sampai lupa nutup pintu, ya pintu belum ditutup. Mana ya orang ya? Ya Allah, mana sih orang nih, nggak ada orang. Mana sih? Mana sih nggak ada orang untuk bantuin? Mana sih Neneng? Ya ini ke rumah sakit. Ngapain? Katanya anak empok sakit di rumah sakit. Jadi mau ke rumah sakit tapi minta bantuin kagak ada orang. Dikasih sama siapa? Ini di telepon. Dari siapa? Nggak tahu dari siapa ini. Udah tahu rumah sakitnya di mana? Coba lihat. Nggak tahu. Bilangnya katanya di rumah sakit gitu ya. Coba sini duduk kan, duduk dulu. Tenang dulu, tenang ya. Hati-hati Ceneng. Zaman sekarang mah banyak penipuan. Gimana sih? Orang tadi kita sekarang mah ngeri. Ke rumah sakit. Berisik amat suaranya ya. Bujuk. Set si kalong. Kayak gini molor. Orang mah jam segini pada kerja nyari duit. Duit molor. Aduh. Itu orang kalau dibangunin kagak bakalan bangun. Dibangunin pakai apa? Oh. Kalau gue bangunin pakai beginian, pasti bangun dia. Nih, lihat nih. Suwe. Makanya jangan molor siang-siang kerja. Orang lagi enak-enak tidur, bangunin lagi, pakai galon lagi. Yang mana Po nomornya Po? Ini dia nih. Yang ini. Tapi kenal orangnya? Enggak. Coba saya teleponnya Po ya. Iya, coba deh tolongin. Telepon siapa nih? Halo? Ini siapa ya? Lah, situ siapa? Kan situ yang nelpon. Lah, kan situ tadi ngasih kabar ke nomor ini. Kabar apaan? Ngasih kabar tadi katanya anak Cineng masuk rumah sakit. Emang iya? Cineng siapa? Kagak kenal gue. Lah, masa sih? Lah, hati-hati lu. Lu mau nipu ya? Gue laporin lu ke polisi lu. Hati-hati lu ya. Nipu? Dia mau nipu nih Ceneng. Buktinya aja saya tanya nama Ceneng, dia nggak tahu. Itu gimana dong? Ya udahlah Ceneng di rumah aja dulu. Sabar dulu ya. Makanya hati-hati nih sama nih orang nih. Takutnya dia penipuan. Terus gimana dong? Apalagi dia nggak kenal sama Ceneng, dia bilang. Gimana dia? Ya udah ngapain ini kok? Ini orang mau nipu dia. Bilang katanya anaknya Ceneng masuk rumah sakit. Dari mana Ceneng? Ceneng dapat kabar dari telepon tuh, katanya anak Ceneng masuk rumah sakit. Ini Ceneng mau ke rumah sakit. Dia nanyain tuh sama Ceneng. Dibilangin rumah sakit mana? Enggak dibilangin. Maka Ceneng ituan tuh dia nelpon, tapi dia nelpon katanya nggak kenal sama Ceneng. Gimana Ceneng jadi? Itu nomor teleponnya. Nih coba lihat nih. Coba dah lihat dan nomornya. Tahu nggak lo? Lihat ya. Bah, ini mah nomor teleponnya Bang Kalong tuh. Aduh, nyari kopi kayaknya nih. Mana ya enaknya minta kopi ya? Terus dia ngapain nelfon ke Ceneng? Dia mau nipu kali ya? Bukannya nipu kok. Emang tadi saya yang nyuruh. Begini Po. Bentar dah. Noh. Tadi kayak orang yang tadi nelfon di sono ada tadi. Dia bukan orangnya. Tadi dia yang itu yang bilang rumah sakit tadi itu orangnya. Tadi bawa rumah sakit. Buset, itu mah temen gua Bang Kalong. Lu kenal? Lu kenal yang tadi gua nyuruh dia Bang. Kenal. Bang Kalong. Sini dah. Sini Bang, sini. Sini Bang. Apaan sih? Lah. Coba lu tadi nelfon. Mana nomornya dah? Coba gua lihat dah. Bagaimana sih? Lu kan yang nyuruh tadi suruh nelfon orangnya. Nah, itu nomornya yang mana coba lihat. Sama enggak? Sama yang gua suruh. Coba dah, sama dah. Coba dah. Lihat. Iya kan? Oh, jadi lu yang nelpon gue. Ya Allah, gue sampai kaget. Aduh, gue lemes banget. Aduh, gue sakit. Tuh, abang jangan sembarangan, Bang. Ya maaf, Po. Salah nomor. Jadi sekarang nih, bukan nih, jadinya bukan anak telepon Neng. Bukan anak Neng. Ternyata Po Cicing saya suruh telepon, telepon anak Neng. Makanya, Bang, lain kali teliti. Oh, iya deh, maaf ya, Po. Oke, Po, kontak dulu. Alhamdulillah, berarti anak saya nggak ada apa-apa ya. Alhamdulillah, ya. Jadi ini rencana mau ke rumah sakit kok? Iya. Lagi ngapain bawa bagas begitu? Iya ya. Emang rumah sakit tuh masak. Ya Allah, alhamdulillah deh kalau gitu mah. Maaf ya Po ya. Iya. Maaf, Masakan di dalam dan di dalam. Maaf ya Po ya. Masak lagi. Dasar Bang Kalong. Telepon kucing aja telepon Ceneng. Tahu tuh orang mau ngopi kayaknya tuh dia. Iya kalau gitu. Bisa jadi. Mendingan di dalam yuk daripada kita ke rumah sakit. Ya udah, jalan lagi yuk kita ngopi-ngopi dulu yuk. Saya pamit deh ya. Ceneng, saya duluan ya Ceneng ya ke rumah Po Cici kasihan jam. Mau saya kasih tahu. Ya Ceneng ya. Ya udah. Aduh, alhamdulillah ya Allah. Terima kasih nggak ada apa-apa ya Allah. Ada-ada aja nih Umi Bang Kalong gitu. Untung anu gua ngejantungan dan nih. Ah, ini ada alhamdulillah jantung gua nggak apa. Gua mau masak dulu aja. Di lagi gua ke rumah sakit gua boga. Gas segala ya Allah. Saking paniknya ini gua masak aja. Sebakul, sebakul, serial komedi Betawi. Sebakul, sebakul, serialnya anak Betawi. Sebakul komedinya Betawi, ceritanya orang Betawi. Tokohnya si Kubil namanya, songong gayanya, perak lagaknya. Hey, sebakul, sebakul, serial komedi Betawi. Sebakul, sebakul, serialnya anak Betawi.